لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din, frer an Islam, e sa din li baz lor Al-Quran, sa liv divin, laparol d'Allah subhanahu wa ta'ala, e paralelman avek sa liv, explikasion de sa liv dan form lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al-Quran e As-Sunnah, se de sours ki enn mizilman li retourn ver sa si li anvi pratik sa relizion otantik ki finn vini depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, "Ya ayyuhalladhina amanu," o bann dimoun ki ena iman, "ati'u Allah," obeir Allah, "wa ati'u Rasul sallallahu alayhi wa sallam," obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "wa ulil amri minkum," e bann ki, vedir, ena lotorite parmi zot. Lobeisans pou Allah, lobeisans pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e lobeisans pou bann lotorite osi lontan ki lord ki pe vini, li konform a Quran ek Sunnah. E Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan so hadith, "Taraktu fikum amrayn," mo finn kit parmi zot de kiksoz, "lan tadillu ma in tamassaktum bihima," zot napa pou egare osi lontan zot tini ferm avek sa de kiksoz, Kitab Allah, le livre d'Allah, wa sunnati, e mo prinsip. Li inportan, frer an Islam e ser an Islam, ki souvan defwa nou fer rapel, nou rapel noumem sa realite ki larelizion li baz lor Quran ek Sunnah. Larelizion li pa baz lor nou lespri. Larelizion li pa se dediksion ki nou fer par nou lespri. Larelizion se pa lemosion ki arive, vedir ki afekte nou toutolon de nou lavi. Larelizion li pa baz lor santiman. Larelizion li pa baz lor inn tann dir. Larelizion li pa baz lor laktialite. Larelizion li pa baz lor bann reaksion. Larelizion se Quran e Sunnah Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer li inportan, frer an Islam e ser an Islam, pou nou rapel nou, vedir sa realite la, parski Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn kit enn din ki parfe. "Taraktukum ala al-bayda." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li finn kit nou lor enn blanser. "Layluha kanahariha." So lanwit li osi kler ki so lizour. "La yazighu anha illa halik." Personn pa pou sorti andeor sa blanser, exsepte li pou gagn ladestriksion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir osi, "Wa ju'ilati adh-dhull liman khalafa, ala man khalafa amri." Allah finn met dan limiliasion bann dimoun ki pou kontradir mo prinsip. Limiliasion pou selwi ki fer alankont, ki al alankont lansegnman Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Laktialite, frer an Islam, nou tou konn, vedir, laktialite dan sa bann zour ki pe pase, dan sa bann lane presedant, ki pe bouskil lemond mizilman, lemond islamik e lemond, vedir, oksidantal. Li inportan osi pou ki nou rann noumem kont ki par lintelizans ki Allah done, par analiz, par bann, vedir, refleksion de tout un chacun, nou arive trouve, frer an Islam, ki lemond mizilman e lemond kontanporin, toulede afekte par enn problem tre grav. Se ke dimoun diviz an trwa kategori. Dan lemond islamik e dan lemond oksidantal, vedir, insan, li diviz an trwa kategori. Nimero 1, sa kategori bann koripter, bann personn koronpi. Dan mizilman, vedir dan Lislam, oubien lakominote mizilmann, nou divize an trwa, parey kouma nou diviz lakominote oksidantal an trwa. Premie, bann koronpi. Zot finn koronpi dan zot lespri, bann koripter ki finn koronpi dan zot rezonnman, zot koronpi dan zot fason de panse, zot koronpi dan zot pratik. Savedir lemizilman linn koronpi dan so ideolozi, linn koronpi dan so din, linn koronpi dan so fason li pratik din. Parey koumsa mem, dan Loksidan, so paralel, so, vedir, so egal, ki ena bann koronpi, dan so lespri li koronpi, dan so pratik li koronpi. E deziem kategori dimoun, se bann viktim. Bann viktim, swa ki li, vedir, li finn andoktrine pou swiv avegleman. Tou sa ki dir li, li krwar. Tou sa ki montre li, li trouv vre. Tou sa ki fer li krwar vre, li trouv vre, li pa kapav, vedir, sorti andeor rezonnman lezot, li pa kapav rezone li. Vedir bann viktim, so lintelizans feb, so lignorans inn anvayir li, so ledikasion feb, li vinn viktim, ki li swa dan lemond islamik, ki li swa dan lemond oksidantal, e sa se lagrann mazorite. Se lagrann mazorite bann ki viktim de sa bann koripter. Bann koripter alatet ki pe amenn, vedir, lakominote, ki li swa mizilmann oubien lakominote oksidantal, dan, vedir, sa destriksion lor resif, pe al detrir, pa pe amenn zot a bon por. Me ena enn trwaziem kategori dimoun, ki li swa dan lakominote mizilmann oubien dan bann lezot kominote, se bann profiter. Bann profiter, parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn idantifie zot, e parey kouma dan Koran, nou pou trouve bann profiter, se bann munafiqin. Bann munafik, ki zot, zot tir benefis de sa sitiasion. Zot tir benefis de sa sitiasion. Le koronpi, li deza koronpi, li, tou sa ki trouv lemal, li trouv bon. Sa ki pa bon, li trouv bon. Sa ki imoral, li trouv moral. Sa ki insanite, li trouv samem, vedir, lalternativ. Tou kiksoz anba lao li. Le viktim, li omilie li. Tandans, si tandans koumsa, li swiv. E profiter la, li, li tir benefis de sa. Savedir, li, li kone li kot laverite la ete. Li kone li kot problem la ete. Li kone kot ena tor, ena rezon. Me pena so lavantaz dan pran pozision ki bizin. Li tir benefis ekonomik, li tir benefis politik, li tir benefis dan tou fason, vedir dan bann sitiasion parey. Alor, nou mizilman, frer an Islam e ser an Islam, kot nou trouve, nou bizin trouv nou, vedir, sa katriem kategori dimoun. Sa katriem kategori dimoun ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer so eloz. Bann ki remedie, bann ki trouv solision pou sa problem. Bann ki, vedir, separ bann dimoun ki pa fer zot vinn viktim de sa bann koripter. E pa les zot, vedir, sibir, vedir, profit, vedir, pa les sa bann profiter profit lor zot. Sa se katriem kategori. Sa se le krwayan. Sa se limin, vedir ki so linstin ankor res imin. Li bizin, vedir, anpes sa dekadans, anpes sa koripter, vedir, abiz lor sa bann viktim, anpes sa profiter abiz lor sa lamas ki dan sa milie, ki li viktim, vedir li tom par isi, tom par laba. Sa se responsabilite de tout un chacun. Responsabilite de sa krwayan, responsabilite de sa mizilman e responsabilite de sa non-mizilman. Si vreman nou ena enn, vedir, enn zistis dan nou, si vreman nou ena enn lintelizans, nou ena enn sazes, e si nou le, vedir, lavi, vedir, viv kouma bizin, nou anvi trankilite, nou anvi lape, nou anvi, vedir, ki tou kiksoz deroul normal, alor nou bizin vinn dan sa katriem kategori pou met lord, parey kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ete. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ti trouv parmi sa katriem kategori, ensi ki bann sahaba ki finn vini e ki finn lead sa ummat, zot ti dan sa kategori ki anpes derapaz, vedir lor later, ki anpes fasad lor later. وينهون عن الفساد, bann ki anpes dezord e dekadans, anpes, vedir ki lemond tom dan lekaos. Alor sa se nou devwar de tout un chacun. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn sa dan Koran, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Sa se le pep swazi, le pep ideal. Sa se bann eli. Ki zot fer? Zot ordonn lebien, zot anpes lemal. Bann muslihoun, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot eloz, bann muslihoun, الذين يصلحون عند فساد الناس. Bann ki, vedir, repar sa bann problem apre ki koripsion finn prevalwar lor later. Donk sa se devwar de tout un chacun, par laparol, par zot lekritir, par zot sazes, par zot konsey, nou bizin repar bann erer. Sinon, frer an Islam, nou dan enn sel, vedir, lor enn sel planet, koumsi nou dan enn sel bato. Alor, personn pa pou, vedir, sorti andeor sa ki pou ariv nou, si nou les, vedir, insan desann dan sa desant ki nou pe desann la. Nou mizilman, nou pa mizilman, nou tou pou sibir sor de sa bann koripter e sor de sa bann profiter. Alor nou, nou bizin pran nou, vedir, responsabilite e ke nou retourn ver sa ki lideal, se sa ki Allah finn prekonize. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, si nou pou etidie sa Koran, a okenn plas Allah subhanahu wa ta'ala finn ankouraz linzistis. Linzistis, se enn kiksoz ki blame dan din. Dominer pena so plas dan Koran. Abi pena so plas dan Koran. Krim pena so plas dan Koran. A tel pwin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lalwa ki ena dan plizier relizion, lalwa talion. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Allah finn met lalwa ki dan Labib ena, dan plizier liv divin ena, ki Allah finn met, vedir, bann lalwa, vedir, bizin pinir le koupab, selwi ki fer ditor, selwi ki fer krim, selwi ki abiz lor bann inosan, li bizin pey le konsekans. Parski Allah pe dir, ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. Allah finn met lavi dan, vedir, aplik pinision. Ou kapav krwar ki ete profon sa parol? Vedir, Allah protez lavi par pinir bann ki merit pinision. Kifer? Parski Lislam, se enn din ki amenn trankilite, ki amenn sikse, ki amenn lape lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki rezon Allah inn amenn li? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Nou pa finn anvway twa, o profet, eksepte kom enn benediksion pou limanite. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis Bukhari, pe lev so lame, li pe invok malediksion lor de tribi ki finn, vedir, fer bann aksion ki finn touy bann inosan. De tribi ki finn touy bann inosan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe invok malediksion lor zot, ziska ki enn moman ki Allah finn desann sa verse, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. O profet, pa, vedir, sorti depi to lobzektif, to lobzektif se kwa? Amenn lape lor later. To enn benediksion pou limanite. Se sa, vedir, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann lansegnman, ki inn ansegne? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn drwa vwazin. Eski dan Koran oubien dan Sunna finn diferansie ant le vwazin mizilman oubien le vwazin non mizilman? Non. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, لا يزال جبريل. Jibril pe, vedir, sak kou pe interpel mwa, res bien avek to vwazin. Pa'nn dir vwazin mizilman oubien non mizilman, parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann vwazin non mizilman. Res bien ar zot. Sa se mesaz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki lir sira, selwi ki lir sira, konbien fwa finn ena bann litiz ant, pa selman mizilman e non mizilman, ant bann gran sahaba tel ki Abu Bakr, Omar, avek bann Zwif. Finn ena bann litiz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vinn ziz, E ena bann sitiasion kot bann sahaba, sahaba, meyer insan apre bann profet, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot tor e finn donn Zwif rezon. Finn donn bann non-mizilman rezon dan fer zistis. Vedir, kan ena pou donn verdik, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn, vedir, bann non-mizilman rezon. Kifer? Parski se enn din ki pa vedir ki kouma enn mizilman mo odesi lalwa. Dan Lislam, nou tou egal. Le mizilman e le non-mizilman, mo pa dir akoz mo mizilman, mo gagn drwa abiz lor li, mo gagn drwa kokin li, mo gagn drwa fer sa ki mo anvi, non. Zistis se zistis. Enn zour, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn enn kantite kado, enn troupo mouton kado avek enn mizilman. Li dir sa mizilman, "Be sa kado to'nn donn mwa la, kot sa to'nn gagn sa?" Li dir, "Mo'nn kokin, parski sa bann la, bann non-mizilman sa, mo'nn kokin zot, mo'nn donn twa sa kado." Mizilman, sa bann la bann idolat. Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn abiz lor sa sitiasion? Be wi, later pou Allah sa. Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn rezonn sa matematik ki boukou rezone parmi nou? Be later pou Allah sa, mouton la pou Allah sa. E li pa ador Allah li. Be savedir ki nou bizin repran sa ki pou nou. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Retourn sa kot bann la, pou zot sa. Pa pou mwa sa. To napa gagn drwa kokin enn non-mizilman." Sa se lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir, finn ansegn nou ki mem nou napa gagn drwa, vedir, abiz lor larzan enn inosan, mem si li enn non-mizilman. Konsernan lavi enn non-mizilman, eski li sakre? Lavi enn non-mizilman, li sakre? Eski mizilman, kan to santi twa mizilman, eski Allah finn donn twa sa liberte, vedir pou abiz lor lavi lezot ki pa mizilman? Hadis Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من قتل معاهدا، من قتل معاهدا لم يشم رائحة الجنة." Selwi ki finn touy enn non-mizilman ki li pe abit dan enn pei islamik, parski le kontex ti koumsa, ti ena enn pei mizilman, ti ena enn leta islamik a Madina, e osi Lislam ti kantonn pou sa moman la dan lapeninsil. Alor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ti ena kontrol lor enn bon parti, vedir lapeninsil, li dir ek so bann sahaba, "Selwi ki touy enn non-mizilman ki parmi nou la," parski se leta islamik, Allah pa pou, vedir, fer li santi parfin paradi. Kisannla? Sa mizilman ki pe ador Allah. Sa mizilman ki pe ador Allah, li finn touy enn non-mizilman ki pe ador ros. So konsekans ki ete, Allah pou pini sa mizilman ki li pa santi parfin paradi, alor ki parfin paradi, so distans, vedir li 40 an distans avek paradi. Paradi, so parfin, li degaz enn distans de 40 an. Ki pe ansegn nou? Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, frer? Eski finn ansegn nou lekontrer la? Amwin ki nou dir sa hadis la fos sa, amwin ki nou dir sa verse Koran la fos, amwin ki nou dir, parey kouma Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dir, kan li trouv enn group dimoun, Abdullah bin Mas'ud, enn konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn zour li pas kot enn masjid, li trouv bann la pe fer bann pratik, ant parantez, reliziez, me ki pa finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou kone ki li dir zot? Li dir, "O ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, swa ki zot relizion meyer ki relizion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot relizion meyer ki relizion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Pena de sa, de lextrem, swa enn swa vre, swa lot la fos, pa kapav de lextrem vre. Swa ki sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki ou'nn tande la la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa, ayat Koran pe dir sa. Swa ki sa vre, swa ki zot relizion pli meyer. Parski sa ki zot pe fer la, pa'nn ansegne par Rasoulullah, ni par Allah. Parski dan Soura Mumtahina, Allah pe dir, "La yanhakumullah." Allah zame finn anpes enn mizilman. "Anil ladhina lam yuqatilukum fid din." Enn non-mizilman ki zame inn fer zot ditor. Enn non-mizilman pe pase, pe al travay. Enn non-mizilman pe al aprann, pe al etidie. Enn non-mizilman pe al fer sport. Lot la pe asiz trankil. Ki li'nn fer twa? Ki Allah dir ki bizin fer ar zot? Selwi ki pe al so travay trankil, li ena zanfan pou swagne. Selwi ki pe al aprann, petet li pou vinn medsin, pou vinn tret to problem mem, inbesil. Pa zot mem ki bizin vinn fer resers pou fer, kan to gagn kanser, bizin swagn twa, li pe al travay li, li pe al etidie. Lot la pe relax, li pe repoze parski li bien travay. Ki Allah inn dir, touy zot? Allah pe dir, "La yanhakumullah." Zame Allah. "La yanhakumullah anil ladina lam yuqatilukum fid din." Bann non-mizilman ki pa pe pran fizi, pe touy twa. Kouma to bizin azir ar zot? "An tabarruhum." Azir bien ar zot. "Wa tuqsitu ilayhim." Fer zistis avek zot. Sa ki Allah finn dir. Ankor enn fwa, swa ki Allah fos, so relizion fos, lansegnman Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fos, din ki pe prevalwar dan sak kwin lemond e inn koumans, vedir, inn koumans zerme dan sa lil Moris, swa ki sa vre, lot la fos. Parski lekontrer ki nou pe trouve dan Koran, lekontrer ki nou pe trouve dan lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou kouma viv. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn lansegnman. Nou, Allah finn kre nou, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Ki ete sa? Ki vedir sa? Allah finn kre nou lepep eli. Tou mizilman, sete bann pep eli. Kom dir Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, bann Zwif dan zot lepok, sete lepep eli. Bann kretien dan lepok Isa alayhi salam, sete lepep eli. E nou, nou finn vini atraver le dernie profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou lepep eli. Kifer? Kifer Allah finn amenn nou lor later? "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Finn met nou la kom lepep dan le zis milie, pou anpes lextrem e pou anpes sa lextrem. De lextrem, anpes abi e anpes exazerasion. Anpes exazerasion dan foste e anpes, vedir, linzistis. Inn met nou dan le zis milie. Nou devwar lor later se kwa? Inn amenn nou lor later, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou bann merit. E bann gran merit ki Allah finn donn nou, inn donn nou enn challenge. Vizavi nou, fas a nou, ena 7 miliar ki pa ankor gagn la ilaha illallah. Dan zot leker, ena lennmite pou nou. Ki nou challenge, frer an Islam? Touy zot? Nou vre challenge se kwa? Sa bann non-mizilman, zot ena enn problem ar nou. Bazar lor enn serk visie. Eski nou, nou fer zot ditor oubien rezilta zot fason azir ki nou, nou pe fer zot ditor? Enn soz ki pa pou sorti ladan sa, bliye li. Me nou, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qad badatil baghda'u min afwahihim." Wi, bann non-mizilman, ena boukou parmi zot, zot agres nou, zot koz zot kalite kiksoz, zot koz manti lor nou, zot koz kiksoz ki inzis lor nou. Dan zot leker ena pli pir. Me nou, ki nou challenge vizavi zot? Nou challenge vizavi zot, ou kone ki ete? Se ke tir sa laenn dan zot leker pou nou. Sa se challenge. Nou challenge vizavi sa bann non-mizilman, se montre zot ki zot dan erer, zot bizin kontan Lislam. Se sa challenge la. Parski tro fasil touy zot, fini. Vreman, kan nou pou et onore devan Allah subhanahu wa ta'ala? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pandan lager de Khaybar, ekout sa parol. Tou sa ki trouv dan Koran ek Sunna, se sa laverite, frer. Napa ekout lemosion, napa ekout ou lemosion, napa les ou lemosion, ou jahalat dikte ou. Dan lager de Khaybar, se liltim ger, lotorite islamik pe prevalwar lafors avek mizilman e pe bizin pini bann Zwif ki finn rod asasinn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn retir zot, zot finn al res dan Khaybar, o nor de Madina. Larme islamik inn fini prepare pou konfront larme Zwif. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki bizin dir avek Ali zordi? Si nou, sa bann dimoun ki pe salir limaz de Lislam, ki konsey zot ti pou donn Ali si zot ti dan plas Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ki ou panse ou, hein? Nou dan konfli, enn konfli militer, e nou lennmi ki rod asasinn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam devan nou, anfas avek nou. Ali radiyallahu anhu, ou apel Ali, ki konsey ou donn li? Ou kone ki konsey ou ti pou donn li petet? Si to touy, tan to touy pli boukou, tan ki Allah pou pli kontan twa. Parski lennmi sa. Non, ou kone ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir li? "La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khayrun min humrin na'am." Si Allah, o Ali, Ali arme ziska dan, Ali le guerrier, komando di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li pe dir li? Ale touy zot? Non. Li dir, o Ali, si atraver twa, Allah gid, atraver to zefor, Allah gid enn dimoun, meyer ki rises de bann Arab, sete bann samo rouz. Ay, kouma dir, meyer ki tou bann Mercedes, bann Porsche ki ou ena. Ki ve dir sa, frer? Nou, lobzektif, se pa lager. Lager, se enn sitiasion ki, vedir, li vini involonter. Me nou lobzektif antan ki mizilman, se ke nou bizin kapav konbat sa laenn ki ena dan leker de bann non-mizilman, fer zot trouve mo dan erer. Mo pa ti bizin ena laenn pou sa bann mizilman, parski se bann model, se bann meyer lexanp. Se sa, se mo model. Se sa mod de vi la ki pou amenn mwa ver le sali. Se sa nou challenge. E se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre bann sahaba. Pa sa mem konsey, frer an Islam, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti donn Abu Bakr, e Abu Bakr ti donn bann lezot pandan so khilafa, pa touy madam, pa koup bann zarb, pa detrir lanatir, pa fer destriksion, pa touy bann zanfan, pa detrir bann lie de kilt, bann lie de kilt ki pe ador enn lot apar Allah, pa detrir bann lie de kilt. Pa touy bann madam, pa touy bann dimoun feb, pa touy bann dimoun ki pa ostil. Lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Konbien ditor bann dimoun inn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Konbien ditor bann dimoun inn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Me selman, frer an Islam, sa bann lennmi de Lislam, zot bann zanfan, dan lalozik ki nou pe trouve zordi, enn papa touy enn garson, mo touy so zanfan. Enn papa touy enn dimoun, mo touy so zanfan. Pa touy papa la mwa, mo touy so zanfan. Abe si sa lozik la ti aplik dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti pou ena sahaba? Ou kone bann sahaba kisannla sa? Kisannla sa? Bann gran sahaba kisannla sa? Muawiya kisannla so papa, hein? Enn de bann dimoun ki'nn fer boukou ditor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyan. Abu Lahab so bann zanfan kisannla sa? Abu Jahal so bann zanfan kisannla sa? Pli bon ki ou, zanfan lennmi Allah pli bon ki ou. Pli bon ki nou. Me kouma? Seki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot zot sans. Parski nou pa gagn drwa fer enn inosan pey pou erer enn lot dimoun. Pa dan Lislam sa. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Surah Al-Ma'idah, ولا يجرمنكم, napa les ou inflianse laenn ki finn, vedir ou finn gagne apartir enn dimoun. Dimoun pe fer laenn anver ou, enn misie fer laenn anver ou, enn fami ena laenn anver ou, enn kominote ena laenn anver ou. Fodre pa sa laenn fer ou fer inzistis. Misie la gagn lager ou, papa la gagn lager ou, fer ditor so garson. Allah inn kondann sa dan Surah Ma'idah. Enn fami ki konport enn misie, enn madam ek set zanfan, set garson, inn fer ou ditor, inn bat ou. Ou gagn so neve, ou bat li. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn ansegn sa dan Koran. Enn kominote, vedir, de trwa reprezantan enn kominote fer ou ditor, ou rod so inosan kot li pe marse, li pe al travay, li pe al rod so lavi dan halal, ou ale ou al touy li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, ki Allah finn dir, i'dilu, fer zistis, هو أقرب للتقوى. E sa li pli pros avek taqwa Allah azza wa jal. Sa ki vedir lansegnman Koran, frer an Islam, lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa ki bann dimoun, kan zot ti trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, de vizi zot ti kontan li. Boukou selman finn aksepte Lislam par konportman mizilman. Si zordi, frer an Islam, dan Les, Lindonezi, Lamalezi e lezot bann parti lemond, dan sa parti lemond, kouma nou tou kone dan listwar, ki selman zot finn ebloui, zot finn, vedir, etone par konportman mizilman, sa ki finn atir zot ver Lislam. Se sa challenge. Se sa ki nou devwar, maximum dimoun nou bizin fer retourn ver Allah, parski se larelizion ki akseptab opre d'Allah. Nou bizin donn sa kado ki Allah finn donn nou, donn sa bann non-mizilman. Fer zot konn limaz de Lislam ki otantik, fer zot trouve, wi, zot sakrifie zot latet, mo ti dan erer. Sa bann dimoun zordi zot reprezant plis ki 500 milion mizilman. Depi so Indonezi, so Bangladesh, so Malezi, ek so bann pei, apepre 500 milion mizilman. Kouma? Ti koumans par akhlaq. Ti koumans par akhlaq. Akhlaq ki finn montre zot, vedir, ki finn fer zot aksepte Lislam. Parey koumsa mem, ki kantite grander lanpir islamik ti ete, hein? Ki kantite, ki kalite vas lanpir islamik, lapeninsil arab, le nor d'Afrik, Lafrik blans, Lafrik magrebienn, ziska omilie, Lafrik nwar, Soudan, et cetera. Mont lao, Lespagn, mont lao ziska 80 kilomet ek Paris, desann par lot kote, Khorasan, Afghanistan, Lenn, Pakistan, mont lao, Azerbaijan, Larmeni, tousala ziska koste ar Lasinn. Eski ou finn tann dan listwar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, listwar Abu Bakr, listwar Omar, Othman e ot bann sahaba e bann kalif, eski finn ena zenosid? Eski finn ena, vedir, touy inosan? Lir listwar, si ena, ou bizin dir. Eski finn ena vini touy, rant dan landrwa, aneanti enn landrwa, touy tou madam, touy tou zanfan, touy tou zom? Oubien finn ena konfrontasion militer? Sa se enn lot zafer sa. Me eski finn ena bann kiksoz parey? Alor, be kot nou pe ale, frer? Ki kalite Lislam ki nou pe anvi prozete, vedir, vizavi bann lezot? E ki nou pou al dir Allah? Allah finn amenn enn din pou limanite, nou konportman finn vinn enn baryer ant sa bann dimoun e larelizion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou pou al dir Allah? Ou kone ki nou pou al dir Allah? Samem insidan ki'nn ariv, sa sahabi ki finn touy enn non-mizilman inzisteman. Li'nn zet li anba pandan lager la osi. Petet ziska gagn benefis di dout avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn zet li anba. Li'nn pran so kouto pou touy li, so sab. Sa dimoun la finn dir la ilaha illallah. Lozikman parlan, vedir li pe sov so lavi. Li pa anvi mor. Li pronons enn parol dan sa lafolman, la ilaha illallah, pou sov so lavi. Sa nou rezonnman, sa nou lozik, e sa sete lozik sa sahabi. Li'nn touy li. Touy li. Alor bann sahaba finn al demann eklersisman lor sa insidan. Ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, tel sitiasion inn arive, be sa dimoun la, li paret ki li pe rod sov so lavi, alor lot la inn touy li. Ki ou panse lor la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam apel li. Apel li. Vini entel. Kifer to'nn touy li, hein? Parski li ti enn lennmi. Me eski li pa'nn dir la ilaha illallah? Wi, li dir. Be to touy li. Parski li'nn rod servi sa kom paravan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, to'nn ouver so leker, to'nn trouv sa? To'nn ouver so leker, to'nn trouve ki li'nn rod servi la ilaha illallah kom paravan? Kone ant mwa ek twa lor la, mo pou disosie mwa ant zour qiyama, pa vinn get mwa pou sa zour qiyama. Ki vedir sa, frer? Eski Lislam swaf disan li? Eski Lislam, so problem, se zis touy dimoun? Oubien donn dimoun benefis di dout? Donn dimoun benefis di dout, se sa ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer ou pa trouv mil e enn eskiz pou sa dimoun, lanplas ou trouv sa enn dan sa 1000 ki kapav ena enn probabilite 1 lor 1000, ou pran sa enn la, ou touy enn inosan? Vwala Lislam. Amwin ki nou dir kouma Abdullah bin Mas'ud, swa ki Lislam ki Leprofet finn amene fos, Lislam ki pe prevalwar par bann koronpi, bann koripter, se sa ki vre. Lerla vedir, lemond, vedir nou krwaz lebra, nou get lemond al dan deklin, al dan, vedir, enn aksidan ki ireparab. Alor se nou swa sa, swa nou vinn sa katriem kategori, frer an Islam, pou nou sov noumem, nou sov nou fami, nou sov nou zanfan avan tro tar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer an Islam, si sa mimbar ti kapav koze, pa premie fwa, pa dernie fwa, inshallah, ki sa bann parol pou repete lor sa mimbar. Nou ankor, vedir, pe azarde par lemosion. Konbien fwa nou'nn warn, nou'nn met an gard Facebook, Facebook ki port non bann masjid, konbien fwa nou'nn koz sa? E konbien fwa nou'nn met an gard kont bann dimoun, fol bann zenn. Zot vinn tant bann zenn avek bann ideolozi ki dimoun pa ti kone dan Moris. Zot disparet pandan 11 mwa. Dan 12em mwa, zot vini, zot fer dezord ki bann dimoun lor terin pran dezane pou amenn lord dan lespri dimoun. Zordi, ou pa tann zot lor Facebook. Parski zot sitan rize, koripter, la zot trouv problem, zot gard silans. Alor nou bizin fer boukou atansion Facebook. Nou bizin fer boukou atansion bann du'at ala abwabi jahannam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met an gard kont bann predikater ki lor bor lanfer, pou invit ou ver lanfer. Du'at, shaytan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayh." Ena bann da'i ki reprezant shaytan, ki reprezant Satan, ki pe invit ver zot. Zordi, enn dimoun vini, frer an Islam. Lopinion se lopinion, me selman nou pa kapav inplik, pa inplik mwa dan to konviksion. Se sa lazistis. To'nn konvink ki gagn drwa manz malpropte, pa inplik mwa ladan. To'nn konvink ki bizin viv traver, pa inplik mwa ladan. Lor Facebook, enn dimoun ki pena okenn rezonnman, ki pena enn sans de responsabilite, Mo pa kapav kontrol to lavi, me sa pa kontrol mo lavi. To vini, to fer Lil Moris vinn enn provins, enn group de bann dimoun ki taler nou pou vinn lor la dan kelke segonn, ki pena rien a fer avek din. E finalman, to met sa, 60 inosan nek like. 60 inosan. Bril 60 inosan ki zot, inshallah, ki dimoun pa pou kontan ki Lil Moris vinn enn pei islamik. Enn pei islamik ki sa non-mizilman la, li pou remersie Allah. Kot ena zistis, kot ena drwa, kot ena merit, kot ena konpasion, kot ena distribision de bien ekitab, kot ena tou kiksoz, sekirite, ki dimoun pa pou kontan viv koumsa. Al demann bann dimoun ki viv dan enn pei kot ena enn parti Lislam. Pena zour, pena ler dan lanwit ki ou trouv non-mizilman pe marse trankil. Ki dimoun pa ti pou kontan ki demin enn pei pratik enn Lislam ki vreman, ki'nn fer oner a bann mizilman e ki finn ebloui bann non-mizilman dan Andalous, dan lezot plas, dan Larabi, dan boukou bann plas kot ki finn gouverne par bann kalif, ki dimoun pa pou kontan, hein? Me pa fer bann inosan, vedir to servi bann inosan ki finalman, si twa to'nn angaz twa dan direksion lanfer, napa amenn bann inosan. Napa amenn bann inosan. Frer, bizin get ou zanfan, bizin get ou bann zenn. Ou bizin pran ou responsabilite, ou pa donn ou zenn enn Facebook, enn smartphone, enn computer, ou pa kone ki li pe fer, li pe angaz li, li pe angaz ou. Zordi, al lor Facebook, mo frer, ekoute bien ki mo pe dir ou. Tou sa bann instigater inn disparet lor Facebook. Sitan zot kouyon, zot pe panse zot disparet, savedir inn klir zot la la. Korek? Personn pa pou konn zot. Me selman problem, ena zis inosan ki pe komet. Bann inosan ki vinn viktim de sa bann dimoun. Nou, nou bizin pran nou prekosion, frer an Islam, e sirtou, enn rezonnman tre sinp pou nou konpran. Redir, pa enn premie fwa, nou redir li enn deziem fwa. Si vreman ti ena konfizion ki konsernan ki pozision nou bizin pran konsernan Leta Islamik, ant parantez, vedir, swadizan so-called Leta Islamik dan Lirak e dan Lasiri. Si sa ti vre, frer an Islam, mwa, mo enn jahil, mo napa konpran nanye. Ki mo pou al reponn devan Allah? Mo mars avek zot oubien mo pa mars avek zot? Mo aksepte zot oubien mo pa aksepte zot? Ki Allah finn dir dan Koran kan to pa kone? Kan pa kone, ki bizin fer? Kan mo pa kone ki pozision mo pou pran, ki mo bizin fer? Get Koran ki dir. Pa get to lemosion, pa akoz to kontan li so figir gagn tre akter, akoz sa mo kontan sa dayi. Akoz so kouler lapo atir mwa, mo kontan li. Akoz li fer enn lizaz ar mwa, mo kontan li. Oubien akoz li tap mo ledo apre kozri, mo gagn rol. Mo enn attention seeker, akoz sa mo kontan li. Oubien li form parti dan mo jamaat, oubien li soutir mwa, parski mo pa fer koumsa. Get ki Koran dir. Kan mo pa kone ki pozision mo pou pran, Allah pe dir dan Soura An-Nahl, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Kan to pa kone, demann Ahlul Dhikr. Ahlul Dhikr se kwa? Se bann oulama. E ou kone, petet dan listwar, al get li. Probableman, se enn ka inik dan listwar Islam. Parski Allah li zanti vizavi nou, li petet li kone ki kantite lamas form parti dan sa milie viktim. Allah finn met enn sitiasion ki fasil pou nou pran nou desizion. Pena kantite sekt ena dan Lislam, ki kantite group ki ena dan Lislam, ki kantite tandans ena, Tabligh Jamaat, Sunnat Jamaat, Barelwi Jamaat, Ahbash Jamaat, Salafi, Tawhid, pe inport, Ikhwanul Muslimin, malgre ki ena dan legarman, malgre ki ena traver dan zot, pena enn savan de sa bann tandans. Pena enn savan. Nou pa dir bann ti rakay ki pe pretann ena konesans. Non, nou pe koz savan ki finn fer zot prev ki lemond islamik rekonet zot, ki li swa Al-Qaradawi. Malgre li, Al-Qaradawi, a la tet de bann frer mizilman Ikhwanul Muslimin, ki li swa bann moufti dan Larabi Saoudit, ki a la tet, vedir sa din ki baz lor Koran, Sunna, vedir din Tawhid, ki li swa bann Deoband, ki li swa Tabligh, ki li swa Sunnat Jamaat, ki li swa Ahbash, pena enn savan, si vreman zot savan, ki'nn dir ki Leta Islamik lor laverite. A linanimite, zot dir se pa Islam. Abe twa, frer, la osi to ezite? La osi to pran, to les to emosion, to les to zanfan tom dan piez? Si vreman ti ena konfizion, petet to ti kapav gagn benefis di dout, pena enn savan ki dir ki sa bann la lor laverite, tou dir lor foste, e inshallah, kan ou sorti, ena enn paz, ena fatwa bann oulama lor la, konsernan problem Lasiri, ki pozision nou bizin pran, e bann zafer atanta swisid ki Lislam finn dir lor la, ou lir li, bann oulama zot parol, kan ou pa kone, demann seki ena konesans. Alor, nou ena boukou difikilte, frer an Islam, nou dan nou ti lil Moris. Nou ena nou devwar vizavi nou fami. Nou ena nou responsabilite. Nou ena enn pozision, nou ena enn lavi, nou zanfan pe grandi. Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann responsabilite lor nou pou ordonn lebien, anpes lemal. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ud'u ila sabili rabbik." Invit vers le chemin de ton Rabb bil hikma, par lasazes, wal maw'izatil hasana. Nou ena boukou travay pou fer dan lil Moris. Alor, nou pran nou responsabilite, nou renons sa bann fos Lislam, nou renons sa bann kiksoz traver, e nou met an gard, ekout sa fatwa ki ou pou lir, bizin met an gard bann dimoun ki pe amenn nou bann zenn dan sime lanfer, bizin denons zot, bizin pran prekosion kont zot, pa mo parol sa. Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e fatwa bann oulama, sinon, frer an Islam, nou pou vinn viktim de sertenn groupiskil. De, trwa dimoun pou ras ou trankilite. De, trwa dimoun pou ras jilbab lor ou madam. Ou pe tande ki pe arive dan Lafrans, non? Ou konpran ki'nn arive dan boukou pei, kot jilbab inn vinn haram, kot jilbab inn vinn ilegal, kouver figir finn vinn ilegal, taler demin labarb finn vinn ilegal, pa kapav mars koumsa parski ou gagn bann persekision. Eski ou anvi koumsa vini akoz de trwa inbesil, ou anvi ou sibir lamem sor? Ou anvi ou sibir kan ou al demann pos travay? Non, taler to met bonm dan mo konpagni taler, deor. Ou anvi vinn koumsa? Si ou anvi, ou asim ou responsabilite. Ou asim ou responsabilite, napa dir Allah ki ou pa'nn gagn le rapel. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. E enn ti eskiz pou sa retar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.